Tonia. Nende seitsmega on veel täitsa okei, aga veits närviliseks teed. Ma mõtlen, mis Baruto vaata täiesti. Barutole väga meeldib, Baruto küll naudib. Me hakkame jutuame siis nüüd Vanilla Ninja kahe liikme Katrin Siska ja Piret Järvisega. Noh, see lähiaeg on toonud meile selliseid kummalisi teated, et ma saan olnud, et te ise olete ka nendest lehest lugenud, et Vanilla Ninja on selline omanik firma on muutunud ja kõik seda asjad on kuidagi väga segased. Ma saan aru ühesõnaga, et seis on umbes selline, et Vanilla Ninja nimi küll eksisteerivad ka lauljad, aga teid lastakse umbes bändist lahti ja see bänd enam ei eksisteeri ja kui eksisteeribki, siis teid seal enam ei ole. Olen ma asjast õigesti aru saanud? Ei ole. See on kuulujutu tasandil sellised väited ei vasta tõele, sest et meie oleme siiski bänd, nimi on meie oma Vanilla Ninja ja me saame esineda iga kell, kus iganes me soovime ja me tegutseme jõudselt edasi. Pole kordagi olnud mõtteski plaani lahku minna või midagi taolist väga kriitilist korda saata. Mul on igatahes üks teine arvamus siin ka. Teie uus omanik, härra Simakov, ütleb, et praegu ma arvan, et nad pigem ei jätka, siis ta mõtleb teid. Või kui jätkavad, tahavad siis mitte selle kaubamärgiga. Eks nad võtavad siis endale mõne teise ja, nime? Jah, siin ongi vahe on sees, mis on kaubamärk ja mis on esineja nimi. Et kaubamärk on kaubamärk ja see tõepoolest on meile teada olevalt ja kuulduste järgi siis edasi müüdud. Vanasti see kuulus Top Tenile. Ja ka mitte vist kõigis kategooriates, ta ei ole edasi mõeldud. Aga esineja nimi on esineja nimi Vanilla Ninja. Meie võime selle nime all esineda, millal iganes me soovime. Aga kaubamärk on selline asi siis... Millal saab toota asju, näiteks plaate või riideid. Et seda võib see kolmas isik teha või no, selles mõttes, et... Aga kaubamärki omamine, ütleme niimoodi, et see... ei ole selline piiramatu õigus, et sa ei saa selle kaubamärgi omanikuna piirata lõpmatult tegevust, siis ütleme meie tegevust. No toda on teid hirmutanud ja öeldud, et kui te siin väga palju tegutsete selle Vanilla Ninja nime all, siis te hakkate suuri trahve maksma ja te oletegi tegutsenud ja härra Simakov ütleb, et te hakkategi trahve maksma. Trahvid on väga suured, et te kasutate ebaseaduslikult Vanilla Ninja nime, annate mingisugused kontserte, toote tulu ja seda tegelikult teha ei tohi. Siin on üks väike nõks, ma võin Stingi näol tuua näite näiteks, et Stingi ole Eestis oma kaubamärki registreerinud. Me oleme nii nutikad ja registreerime selle ära ja kui Sting tuleb Eestis esinema, siis me lendame politseiga kohale ja ütleme, et Sting sa ei saa siin esineda, et kaubamärk on meie oma. Et see sellist asja ei saa juhtuda, sest et Vanilla Ninja Band esines juba enne ja eksisteeris juba enne, kui see kaubamärk registreeritigi üldse. Ehk siis noh, nad saavad registreerida selle kaubamärgi, kes iganes need inimesed on ja kasutada seda. See viib tegelikult küsimus juurde kaasaks popmuusikast. Mis asi see popmuusik on? Mis asi on üks band? On see tõesti produkt või on see inimeste loominguline kooslus, kes teevad asja, mis neile meeldib ja nad löövad selles läbi? Ma arvan, see on nii ja naa, eks ju on igasuguseid variante. On neid, kes on... Produkt on neid, kes teevad asju südamega, panevad ise endast väga palju sinna sisse. Ma arvan, me oleme kindlasti teine variant, sest et kui me alustasime, siis noh, võib... Tuli muusika. Et kui me alustasime, siis tegelikult idee just sellist muusikat teha, see tuli meie enda poolt. See stiil, mida me kanname, mis on väga palju järgi, mis siin samas Eestis ja mujal Euroopas saanud, et see on meie enda, meie isiklikult välja mõeldud, et ei saa öelda, et see oleks kellegi poolt peale surutud või öeldud, et tehke nüüd tüdrukud niimoodi, et mingisugune tähtis muusikärimees tuli ja ütles, et noh, selliseid asju meie puhul ei ole olnud, et selles mõttes ma arvan, me oleme teinud ikkagi alati alguses saati seda, mis me oleme ise nagu õigeks pidanud. Ja ise välja mõelnud tegelikult. Ise välja mõelnud ja meie arust see on lahe olnud ja alati, kui me oleme ka teiste inimestega, teiste laulakirjutajate lugusid esitanud, siis nemad on alati meie arvamust arvestanud näiteks David Brandes puhul, et ta ei annud kunagi meil ühtegi lugu laulda, kui me ütlesime, et tead, et meile see väga ei meeldi. Siis ta ütles, et okei, siis läheb kellegi teisele. No te olete tõesti läbi aega, ta tõenäoliselt või oletegi Eesti üks edukam bänd välismaal kõige rohkem läbi läinud bänd, aga samas teie selline kuulsus on hetkel nagu, et mitte öelda kustunud, siis väga tuhmunud. Kas see samat lahkuminek David Brandese produktsioonist 2003. Aastal on mõjunud teile, kuidas öelda, noana teie selga? Ei ole, mina arvan, et noana on mõjunudki need igasugused juriidilised lahkhelid ja erimeelsused, mis on olnud meie ja erinevate teiste isikute vahel. Et kõik see ongi nagu pärsinud meie seda põhitegevust, meie muusikalist tegevust ja tänu sellele on tõesti nüüd juba vist peaaegu aasta aega me oleme suhteliselt
ütleme sellist vaikset elu elanud, et ei ole väga palju saanud esinemas käia, ei ole uut materjali tootnud, aga see kõik on selle taga kinni, et kuna need õigused vajavad kinnitust, et kes kellele siis mis kuulub. Ütleme nii, et juriidiliselt on natuke asjad ebaselged. Mis see Vanilla Ninja nimi ikka siis nii väga erilist ei ole? Üks nimi palju teiste seas, et miks selle ümber pole jahmerdama? Miks see vaidus on teravaks on läinud? Et mida paremini läheb, seda rohkem on inimesi, kes tahavad sellest osa saada ja tükki võtta. Ja ma arvan, et see ongi vist paljusid siin meie ümber tekitanud inimesi tekitanud meie ümber, kes tahaksid osa saada sellest ja on palju inimesi, kes üldse ei puutu asjasse tegelikult. No see on teid kindlasti kõvasti targemaks ja kõvasti, kuidas oleks, et tough enoughimaks. Oh jah, sellest ajast saati, kui meil see video välja tuli ja see lugu, et sellest ajast saati, ma arvan, me oleme väga tough enoughid. Jah, et no võibolla isegi mitte veel tough enoughid, eks ju, aga me kogu aeg, ma arvan, õpime juurde ja noh, üks võitlus, pidev võitlus just see juriidilise poole pealt ja see on teinud targemaks ja tugevamaks ikka väga palju. No praegu teie laule edapelit siis ei ole, kas te arvate, et te võiksite siin sama kas või saksa keelsesse publikusse jälle edapelt seuda, kas mitte teie, mis teie saib kõige paremad kohad oli või mida te peate enda kõige, ise enda kõige selliseks paremaks saavutuseks, on see head plaadimüügi numbrid, on see saksa edetabelites müügi edetabelis kõrgetel kohtadel olemine või on see Eurovisiooni lauluvõistluse 8. Koht Šveitsi esindades või on see sellised 15,000-lised soolokontsertid Eestis. Mis teie enda jaoks kõige no, kõik, ma arvan, mis sa ka ette lugesid. Nüüd ei saa ühtegi nendest asjadest nagu ala hinnata, et tegelikult on tõesti väga häid kogemusi olnud ja väga häid tulemusi olnud ja üks asi on viinud teiseni. Ja et selles mõttes me oleme küll väga õnnelikud õnnega koos, et meil on sellised võimalused üldse avanenud ja ma loodan, et Eestis tuleb veelgi sellised artiste, kes saavad midagi sellist nagu läbi elada oma karjääri jooksul, sest et see on midagi väga erilist. Väga erilist ja väga lahedat. No kas te arvate, et te saate veel kunagi sellistesse edetabelitesse, et te pääsete veel, et see, nagu te öeldakse, edulugu jätkub? Meie jaoks on kõik teed valla ja me oleme avatud kõigile huvitavatele uutele kogemustele. Liikuda edasi muusikavallas enne kõike, aga hetkel, nagu me mainisime, on vaja lahendada paljud asjad. Ja siis me saame edasi liikuda täiel rinnal ja ilma, aga kindlasti me jah, töötame selle nimel, et Vanilla Ninja rokiks edasi, et meil ei ole kordagi olnud isiklikult sellist plaani, et paneme nüüd pillid kokku. Et enam ei jaksa või midagi. Ja, et meie poole pealt ei ole kunagi nagu midagi sellist olnud, aga lihtsalt me oleme hetkel sellises sundseisus nii-öelda, et me ei saa tegutseda 100%. Et hetkel sellel küsimusel küsin teie käest otse, et kas Vanilla Ninja jätkab tegevust samas koosseisus, sama nimel, te hetkel nagu aru saada puht juriidiliselt sellele vastata ei saa, kuigi tahaksite vastata jah. Jah, ei, me saame vastata. Et nagu meie kolmekesi hoiame kokku ja meie oleme alguses saati olnud Vanilla Ninja, kavatseme olla ka edaspidi Vanilla Ninja. Ja seni kuni ei ole meie suust, ma arvan, tulnud seda, et et nüüd Vanilla Ninja lõpetab, et siis seni me ka ei lõpeta. No kas see on mingis mõelus sümptomaatiline, et Lenna Kuurmat siin ei istu koos? Ta pidi ka täna tulema ja ta on teinud soolokarjääri, on oma esimese soolosingli välja lastud ilma teie, et ta loen ma siit mingisugust märki välja. Ei, ma arvan, Lenna on tubli, et ta ei istu niisama käed rüppes, et hetkel on ka Lenna tööl ja tal on õhtune töö ja ta ei saanud tulla. Ja Lenna on andekas laulja annud oma ette singlet oli, miks ta peaks kiistuma lihtsalt ja muretsema, et oi, et palju jama on bändiga praegu, et ma arvan, et kõige õigem ongi tegutseda edasi ja miks nagu lasten morjendada nendest halbadest asjadest, muidugi see on morjendav, aga noh, üritame hoida oma positiivset meelt endiselt. No kas sellis maailm popmuusikas osaline tasub rahaliselt ka ennast väga hästi ära? Noh, ma ei arva, et te väga rikkad oleksite muidugi, aga on see selles mõttes nagu tasuv töö, et ütleme, et te ei pea tingimata sisse astuma H&M-i kauplusesse, kui te Berliinis olete, vaid saate sisse astuda. H&M võib raha olla. Saate näiteks Chanel'i sisse astuda või Lagerfeld. No selleks, et iga päev käia Chanel'i võib shoppamas, et siis on vaja isegi sellest Euroopa turult veel sellest edasi. Ja läbimurda, et ka Ameerikas ja Inglismaal igal pool mujal, et ma arvan, me olime selle tee alguses ja me ei välista, et me kunagi seda rada nagu jätkame, lähme sealt edasi ja võibolla liigumegi kunagi sinna veel laiematele turgudele.
aga ma ütleks siiamaani me oleme ikkagi pigem teinud oma seda muusikat lihtsalt asja armastusest, et mitte raha pärast, sest et väga palju ta ei ole meile sisse toonud, kui aus olla. Aitäh teile tulemast siia stuudiosse, Katrin ja Piret. Nii et Vanilla Ninja tegutseb edasi on meie hetke sõnum samas koosseisus. See võib muidugi aega muutuda, kuid võib ka mitte muutuda. Me täna